przyjaciele. Izajasz mówi tak. Oto ręka Pana nie jest tak krótka, by nie mogła pomóc, a Jego ucho nie jest tak przytępione, aby nie słyszeć. Lecz wasze winy są tym, co was odłączyło od waszego Boga, a wasze grzechy zasłoniły przed wami Jego oblicze, tak że nie słyszy. Izajasz mówi do ludzi, że którzy narzekają, że Bóg jest za słaby, aby pomóc w ich życiu. On mówił do ludzi wierzących. On mówił do tych, którzy uważali, że ręka Jahwe jest za krótka, a Jego ucho przytępione. Że On ich nie słyszy, że On nie pomaga. A Izajasz mówi, to jest nieprawda. To wasze winy są tym, co was odłączyło od waszego Boga. A wasze grzechy zasłoniły przed wami Jego oblicze, także nie słyszy. Wielu ludzi, jak czyta takie teksty, to wyciąga wnioski, że Bóg jest tym, który odwraca się od człowieka z uwagi na jego grzech. Bóg się nigdy nie odwraca od człowieka. Nigdy. Nigdy się nie odwrócił i nigdy się nie odwraca. Wiecie, na początku Biblii jest historia Adama i Ewy. I jak zapytasz przeciętnego chrześcijanina, dlaczego Bóg wyrzucił poza Eden Adama i Ewę, to przeciętny chrześcijanin ci powie, dlatego że oni zgrzeszyli. To jest nieprawda. Bóg nie wyrzucił Adama i Ewy, dlatego że oni zgrzeszyli. Kiedy oni zgrzeszyli, to Bóg ich wziął i powiedział im tak. We trójkę ich wziął. I powiedział im tak. Ponieważ zgrzeszyliście, każdy z was poniesie konsekwencje swojego grzechu. Ty będziesz ciężko pracował, ciebie będzie bolało, jak rodzić będziesz, a ty przestaniesz mieć nogi i będziesz pełzał. On tak powiedział. A dalej jest napisane, że dlatego usunął ich z ogrodu Eden, aby nie jedli z drzewa życia. Nie dlatego, że zgrzeszyli, ale żeby w stanie umysłu, w którym byli, nie zostali na wieczność. Rozumiecie? To było działanie prewencyjne. Bóg się nigdy nie odwraca od człowieka. Bóg nigdy nie mówi człowiekowi nie, jeżeli człowiek do niego przychodzi. Bóg nigdy nie jest zamknięty na pomoc dla człowieka. Nigdy. Nigdy. Ale to wina pierwszych ludzi spowodowała, że oni przestali rozumieć Boga. Oni przestali postępować w sposób odpowiedni dla ich sukcesu. On mówi, wasze winy są tym, co was odłączyło. Wy się odłączyliście przez swoje winy. Nie on was odepchnął, nie on was odrzucił. On jest w tym miejscu, w którym on był. Wasze grzechy zasłoniły przed wami jego oblicze. To błąd człowieka. Błąd człowieka. Rozumiecie? Błąd człowieka. Jeżeli jesteś w sytuacji dzisiaj, gdzie w jakiejkolwiek dziedzinie jest ci trudno, to jest to przez jakiś błąd. Niekoniecznie błąd, który zaplanowałeś. Niekoniecznie błąd, który w ogóle, o którym zdecydowałeś, że go popełnisz. Ale może czegoś nie wiedziałeś, może się nie dowiedziałeś. Może nie postąpiłeś zgodnie z tym, co Bóg powiedział w danej rzeczy. Może się za bardzo spieszyłeś. Nie wiem co, ale przyjdź do Boga dzisiaj i powiedz, Boże, ja nie chcę popełniać żadnych błędów. Żadnych błędów.
Ja nie muszę popełniać błędów. Ja nie jestem człowiekiem, który będzie przez całe życie kajał się przy Twoich nogach, żebyś mu wybaczył i żebyś go podniósł. Ja nie chcę tak żyć. Duchu Święty, ja chcę jasno widzieć, dobrze słyszeć i nie popełniać błędów. Ja nie chcę, żeby cokolwiek mnie oddzielało od tego, co dla mnie stworzyłeś. Rozumiesz? Zrozumcie te rzeczy. To jest tylko od nas zależy. Tylko i wyłącznie. Ja nie chcę popełniać w swoim życiu błędów. Ja postanowiłem nie popełniać błędów w swoim życiu. Jaki jest efekt? Im dłużej chodzę z Bogiem, tym mniej się mylę w najdrobniejszych rzeczach. Jak się dzisiaj pomylę, to się dziwię. To jest dla mnie coś nowego. O, pomyliłem się. Wow. Rozumiesz? Mówię, przepraszam Cię, Panie Boże. Naprawdę po prostu jest mi... jest mi chyba głupio. W ogóle. Bo jest to jakiś absurd jakiś. Ja się pomyliłem. Co ja zrobiłem? Pomyliłem się? No ja się pomyliłem? Chodzę w Duchu Świętym. 21 lat i ja się pomyliłem? Co ze mną jest nie w porządku, Panie Boże? Pokaż mi ten defekt. Ja chcę ten defekt zobaczyć. Ten defekt. Módl się tak do Boga dzisiaj. Ojcze, wywyższamy Ciebie. Ciebie, który jesteś Bogiem, który się nigdy nie odwraca od swoich dzieci, którego ręka jest zawsze wyciągnięta, żeby pomagać, którego oczy są skierowane na każdego z nas, aby nas podnosić, aby nas kierować na prawidłową drogę. Wywyższamy Ciebie, Boże. Ty, który jesteś mocą naszą. Ty, który jesteś siłą naszą. Czcimy Ciebie. Wielki, potężny Boże. Ojcze Jezusa. Szapata kedelere glorisais. Elo ela shakina lamenai. Uwielbiamy Ciebie. Aleluja. Jezus, Tyś moim Bogiem. Dziś wzywam imię Twe. Jezus. W Tobie dziś wszystko mogę. Mą wiarą Ciebie czczę. Każde słowo Twe święte. Każde słowo. Przeżywa życie me. Biorę Ciebie za rękę. Przez kąża z Tobą gdy. Serce gryzie nostalgia. Po duszy płynie łza. Halleluja! Za mną krwawa batalia. Przede mną święty Pan. Halleluja! Pełno wolnych pokoi. Uwielbiamy Ciebie. Wywyższamy Cię. Idę sobie powoli. Wieczności piękne dni. Z niebiańskich złotych plaż powracasz na ziemię. Upada świat na twarz, a piekło się wije w Twym bólu, w Twym bólu. Z niebiańskich złotych plaż już słychać Twój głos. W Twym ręku księgę masz z imieniem każdego, kto ożył, kto ożył. Stojąc patrząc w Twe oczy, garść prawdy rzucam w noc. Serce wie, przepełnia mnie Twa moc. W uczniu niebiańskiej władzy przeżywam diabła toc. Wierząc w święte zasady, kolejny spalam moc. Jezus! Serce gryzie nostalgia, za mną krwawa batalia. Przede mną święty bał, pełno wolnych pokoi. Idę sobie powoli, w wieczności piękne dni. Z niebiańskich złotych plaż powracasz na siebie, mój królu. Upada świat na twarz, a piekło się wije. Z tym dolu, z niebiańskich złotych plaż. Słychać Twój
ręku księgę masz z imieniem każdego. Kto ożył z niebiańskich złotych plaż, powracasz na ziemię, mój królu. Pada świat na twarz, a piekło się wije w swym bólu, w swym bólu. Z niebiańskich złotych plaż słychać twój głos jak szum burzy. W ręku księgę masz z imieniem każdego. Kto ożył, kto ożył? Jezus, tyś moim Bogiem, dziś wzywam imię Twe. W Tobie dziś wszystko mogę, mą wiarą Ciebie chcę. Każde słowo Twe święte przeżywa życie me. Biorę Ciebie za rękę, przez złoża z Tobą tnę. Serce gryzie nostalgia, po duszy płynie łza. Za mną batalia, przede mną święty chwał. Pełno wolnych pokoi, już widzę światła swój. Idę sobie powoli, w wieczności piękne dni. Z niebiańskich złotych plaż powracasz na ziemię, mój królu. Upada świat na twarz, a piekło się wije w swym bólu, w swym bólu. Z niebiańskich złotych plaż już słychać twój głos jak szum burzy. W tym ręku księgę masz z imieniem każdego. Kto ożył, kto ożył? Zdoję patrząc w te oczy, dać radę rzucam w noc. Śmierć mnie już nie zaskoczy, przepełnia mnie ta moc. W uczniom niebiańskiej władzy przeżywa diabła dość. Wierząc w święte zasady, kolejny spalam most. Serce gryzie nostalgia, po duszy płynie łza. Za mną krwawa batalia, przede mną święty bal. Pełno wolnych pokoi, światła skry. Idę sobie powoli, w wieczności piękne dni. Z niebiańskich złotych plaż powracasz na ziemię, mój królu. Upada świat na twarz, a piekło się wije w swym bólu, w swym bólu. Z niebiańskich złotych plaż już słychać głos jak szum. W tym ręku księgę masz z imieniem każdego. Kto ożył, kto ożył? Z niebiańskich złotych plaż powracasz na ziemię, mój królu. Upada świat na twarz, a piekło się wije w swym bólu, w swym bólu. Z niebiańskich złotych plaż już słychać twój głos jak szum burzy. W tym ręku księgę masz z imieniem każdego. Kto ożył, kto ożył? Z niebiańskich złotych plaż powracasz na ziemię, mój królu. Upada świat na twarz, a piekło się wije w swym bólu. Z niebiańskich złotych plaż już słychać twój głos. W tym ręku księgę masz z imieniem każdego. Kto ożył, kto ożył? Z niebiańskich złotych plaż powracasz na ziemię, mój królu. Upada świat na twarz, a piekło się wije w swym bólu, w swym bólu. Z niebiańskich złotych plaż już słychać głos. W tym ręku księgę masz z imieniem każdego. Kto ożył, kto ożył? Tyś moim
Bogiem, Tyś mój Bogiem. Dziś wzywam imię Twe. W Tobie dziś wszystko mogę, mą wiarą Ciebie chcę. Każde słowo Twe święte przeżywa życiem Te. Biorę Ciebie za rękę, że tworza z Tobą gnę. Serce gryzie nostalgia, po duszy płynie łza. Za mną krwawa batalia, przede mną święty Pan. Pełno wolnych pokoi, idę sobie powoli, idę sobie powoli. Wieczności piękne dni. Ja! Z niebiańskich złotych plaż powracasz na ziemię, mój królu. Upada świat na twarz, a piekło się wije w swym bólu, w swym bólu. Z niebiańskich złotych plaż już słychać twój głos. W ręku księgę masz z imieniem każdego, kto ożył, kto ożył. Garść prawdy rzucam w noc. Śmierć mnie już nie zaskoczy, przepełnia mnie twa moc. Twoja moc przepełnia jego moc, przepełnia ciebie. Aleluja! Przeszywam diabła toc, wierząc w święte zasady. Kolejny spalam moc. Serce gryzie nostalgia, po duszy płynie łza. Za mną krwawa batalia, przede mną święty Pan. Pełno wolnych pokoi, już widzę światła spry. Idę sobie powoli, wieczności piękne dni. I z mocą razem z niebiańskich złotych plaż powracasz na ziemię, mój król. Upada świat na twarz, a piekło się wije w swym bólu, w swym bólu. Z niebiańskich złotych plaż już słychać twój głos. W tym ręku księgę masz z imieniem każdego, kto ożył, kto ożył. Niebiańskich złotych plaż powracasz na ziemię, mój królu. Upada świat na twarz, a piekło się wije w swym bólu. Z niebiańskich złotych plaż słychać twój głos. W tym ręku księgę masz z imieniem każdego, kto ożył. Aleluja. Ciągniemy. O, szaka tarawa. Módl się. Le, le, le. Całym sercem. Pokaż, jakie masz serce. Ojcze, my teraz w imieniu Jezusa Chrystusa przełamujemy śmierć, przełamujemy stagnację. My ogłaszamy, że jest w nas niebiańska siła przebicia. Jest w nas niebiańska siła przebicia. Powiedz to, jest we mnie niebiańska siła przebicia. Halleluja! Halleluja! Krzyknij halleluja! Halleluja! Przemo. W
Jezus, Tyś moim Bogiem, dziś z nami nie twe. W Tobie dziś wszystko mogę, mam wiarą Ciebie w Cię. Moją wiarą to będzie stać. Każde słowo w Te święte przeżywa życie me. Biorę Ciebie za rękę, przez Twoja z Tobą me. Serce gryzie nostalgia, po duszy płynie łza. Za mną krwawa batalia, przede mną święty Pan. Pełno wolnych pokoi, już widzę światła spry. Idę sobie powoli, wieczności piękne dni. Niebiańskich złotych plaż obracasz na ziemię, mój królu. Upada świat na twarz, a piekło się wije. Z niebiańskich złotych plaż już słychać mój głos jak szum. W tym ręku księgę masz z imieniem każdego, kto ożył. Kto ożył, stoję patrząc w Twe oczy, gasz rady rzuca w noc. Śmierć mnie już nie zaskoczy, śmierć nie ma władzy nad Tobą, ani nic, co ze śmierci wynika. Zmuszczu niebiańskiej władzy, alleluja, przeszywa diabła to. Żadna choroba, ani niemoc. Wierząc święte zasady, kolejny spalam Bóg. Serce gryzie nostalgia, po duszy płynie łza. Za mną krwawa batalia, przede mną święty Pan. Bogiem zbawiony był. Pełno wolny. Alleluja. Masz pokój w niebie. No, idę sobie powoli, w wieczności piękne dni. Złotych plaż, powracasz na ziemię, mój królu. Pada świat na twarz, a piekło się wije. Z niebiańskich złotych plaż, w swym ręku księgę masz, z imieniem każdego, kto ożył. Z niebiańskich złotych plaż powracasz na ziemię, mój królu. Pada świat na twarz, a piekło się wije w swym bólu, w swym bólu. Z niebiańskich złotych plaż w swym ręku księgę masz, z imieniem każdego, kto ożył, kto ożył. I zasadził Pan Bóg ogród w Edenie, na wschodzie. Tam umieścił człowieka, którego stworzył. Stworzył go poza ogrodem, w miejscu, które nie było tak dobre jak ogród. A potem go przeniósł do ogrodu. Czeka na ciebie twój Eden. Większy niż to, co dzisiaj jest twoim doświadczeniem. Twój Eden, uwielbiaj Boga za to. Powiedz: Boże, ja wierzę w Twoje słowo. Ja jestem gotowy na to, aby sięgnąć po wszelkie dobrodziejstwo Edenu, po wszelkie drzewo, po wszelką roślinę, po wszelkie zwierzę, po wszelki minerał. Ja jestem, Boże, na to gotów. Według Twojego odwiecznego planu stworzyłeś mnie, zbawiłeś mnie. A teraz, Panie Boże mój, idę do swojego Edenu.
Idę do Edenu, hakotaka, rala, rabakata, sakare, olokoto, korele, repadele, helena, saila. Halleluja! Halleluja! Uwielbiam Cię, Boże! Uwielbiam Cię! Halleluja! Szoko to koreci. Jest jak Bóg, ponad wszystko On, wzniósł Jego tron. Góry chylą się, oceany drzwią, Panu dają hołd. Któż jest jak Bóg? Któż jest jak Bóg? Ponad wszystko On, wzniósł Jego tron. Góry chylą się, oceany drzwią, Panu dają hołd. Chwał Adonaj, odkąd słońce budzi się, aż zakończy każdy dzień. Chwał Adonaj, cały Kościół wielbi Cię, z aniołami daje cześć. Chwał Adonaj, odkąd słońce budzi się, aż zakończy każdy dzień. Chwal Adonaj, cały Kościół wielbi Cię, z aniołami daje cześć. Któż jest jak Bóg, ponad wszystko On, wzniosły Jego tron. Góry chylą się, oceany drzwią, Panu dają hołd. Któż jest jak Bóg? Któż jest jak Bóg? Ponad wszystko On, wzniosł Jego tron. Góry chylą się, oceany drzwią, Panu dają hołd. Chwal Adonaj, odkąd słońce budzi się, aż zakończy każdy dzień. Chwal Adonaj, cały Kościół wielbi Cię, z aniołami daje cześć. Chwal Adonaj, odkąd słońce budzi się, aż zakończy każdy dzień. Chwal Adonaj, cały Kościół wielbi Cię, z aniołami daje cześć. Wzywamy imię Twe, wzywamy imię Twe. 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 Któż jest jak Bóg? Któż jest jak Bóg? Ponad wszystko On, wzniosły Jego tron. Góry chylą się, oceany drzwią, Panu dają hołd. Któż jest jak Bóg? Któż jest jak Bóg? Ponad wszystko On, wzniosły Jego tron. Góry chylą się, oceany drzwią, Panu dają hołd. Chwal Adonaj, odkąd słońce budzi się, aż zakończy każdy dzień. Chwal Adonaj, cały Kościół wielbi Cię, z aniołami daje cześć. Chwal Adonaj, odkąd słońce budzi się, aż zakończy każdy dzień. Chwal Adonaj, cały Kościół wielbi Cię, z aniołami daje chwal. Chwal Adonaj, odkąd słońce budzi się, aż zakończy każdy dzień. Chwal Adonaj, cały Kościół wielbi Cię, z aniołami daje cześć. Chwal Adonaj, odkąd słońce budzi się, aż zakończy każdy dzień. Chwal Adonaj, cały Kościół wielbi Cię, z aniołami, z aniołami. Chwal Adonaj, odkąd słońce budzi się, aż zakończy każdy dzień. Chwal Adonaj, cały Kościół wielbi Cię,
z aniołami daje cześć. Chwal Adonai, odkąd słońce budzi się, aż zakończy każdy dzień. Chwal Adonai, cały Kościół wielbi Cię, z aniołami daje cześć. Wzywamy, wzywamy imię Twe, wzywamy imię Twe. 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 Jahwe, Jahwe, Jahwe. Wzywamy imię Twe, wzywamy imię Twe. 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 Chwal Adonai, chwal Adonai, odkąd słońce budzi się, aż zakończy każdy dzień. Chwal Adonai, cały Kościół wielbi się, z aniołami daje cześć. Chwal Adonai, odkąd słońce budzi się, aż zakończy każdy dzień. Chwal Adonai, cały Kościół wielbi Cię, z aniołami daje cześć. Chwal Adonai, odkąd słońce budzi się, aż zakończy każdy dzień. Chwal Adonai, cały Kościół wielbi Cię, z aniołami daje cześć. Chwal Adonai, odkąd słońce budzi się, aż zakończy każdy dzień. Chwal Adonai, cały Kościół wielbi Cię, z aniołami daje cześć. Chwal Adonai, odkąd słońce budzi się, aż zakończy każdy dzień. Chwal Adonai, cały Kościół wielbi Cię, z aniołami, z aniołami. Chwal Adonai, odkąd słońce budzi się, aż zakończy każdy dzień. Chwal Adonai, cały Kościół wielbi Cię, z aniołami daje cześć. Chwal Adonai, odkąd słońce budzi się, aż zakończy każdy dzień. Chwal Adonai, cały Kościół wielbi Cię, z aniołami daj cześć. Wzywamy imię Twe, wzywamy imię Twe. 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 Do końca moich dni uwielbię imię Twe. Do końca moich dni, do końca moich dni uwielbię imię Twe.
Jezus. Do końca moich dni uwielbię imię Twe. Wielbię imię Twe. Halleluja! Do końca moich dni uwielbię imię Twe. Siła! Do końca moich dni uwielbię imię Twe. Kto jest ktoś z szofarem? Chodźcie do przodu z szofarami. Chodź Bartek, ta kamera może stać sama. Chodź tutaj. W imieniu Jezusa Chrystusa przeklinam cię diable. Ja w imieniu Jezusa Chrystusa biorę w tej chwili autorytet nad wszelką formą czarów. Won z tego miejsca! Won z tego miejsca! Osza kataraba sa doloro boso! Orebe sekelere baso koloro lo! Ela rabasa kala rabasa toloro boso. Le o ne le shakata rabasa toloro baba ora na masa toloro boso era vasa kokoro boso. Ere veshe kelere ne basa toloro basa ora da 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 sakata lara ore veshe kele fal Adonai fal Adonai. Odkąd słońce budzi się aż zakończy każdy dzień fal Adonai. Cały Kościół wielbi cię, z aniołami daje cześć. Chwal Adonai. Odkąd słońce budzi się aż zakończy każdy dzień,
chwal Adonaj. Cały Kościół wielbi Cię z aniołami. Chwal Adonaj. A zakończy każdy dzień. Chwal Adonaj. Cały Kościół wielbi Cię z aniołami daje cześć. Wzywamy imię Twe, wzywamy imię Twe. O, wzywamy imię Twe, wzywamy imię Twe. O, wzywamy imię Twe, wzywamy imię Twe. O, wzywamy imię Twe, wzywamy imię Twe. Jezus, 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 On zwycięstwo dał. Jezus, Jezus, śmierć pokonał. Jezus, Jezus, moc i chwałę ma. Jezus, Jezus, wielki. Jeszcze raz. Jezus, Jezus, On zwycięstwo dał. Jezus, śmierć pokonał. Jezus, Jezus, moc i chwałę ma. Jezus, Jezus, wielkim Bogiem. Jezus, Jezus, On zwycięstwo dał. Jezus, Jezus, wielkim. Jezus, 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 On zwycięstwo dał. Jezus, Jezus, śmierć pokonał. Jezus, Jezus, moc i chwałę ma. Jezus, Jezus, wielkim. Jesteście zadowoleni? Nie. Co to jest? Nie przeżywamy uwielbienia w głowie. Nie przeżywamy chrześcijaństwa w głowie. Jeszcze raz. Jezus, Jezus, On zwycięstwo dał. Jezus, Jezus, śmierć pokonał. Jezus, Jezus, moc i chwałę ma. Jezus, Jezus, wielkim Bogiem. Jezus, Jezus, On zwycięstwo dał. Jezus, Jezus, śmierć pokonał. Jezus, Jezus, moc i chwałę ma. Jezus, Jezus, wielkim Bogiem. Jezus, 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 On zwycięstwo da. Jezus, Jezus, śmierć pokonał. Jezus, Jezus, moc i chwałę ma. Jezus, Jezus, wielkim Bogiem. Jezus, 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 śmierć pokonał. Jezus, Jezus, moc i chwałę ma. Jezus, Jezus, śmierć pokonał. Jezus, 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 śmierć pokonał. Jezus, Jezus, moc i chwałę ma. Jezus, Jezus, wielkim Bogiem. Alleluja. Ogłaszamy Twoje zwycięstwo, Twoje panowanie. Sury. Jezus, Jezus, On
zwycięstwo dał. Jezus, Jezus śmierć pokonał. Jezus, Jezus moc i chwałę ma. Jezus, Jezus wielkim Bogiem. Alleluja. Cząc Jezusa, czcisz Boga. Czcisz Boga. Szakata wara la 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 masę. I la katara la syry le rebereo. U la katasari le rena baraha. Czcimy Ciebie, wielki Boże. Czcimy Ciebie, Jezus. Jego imię to Jehoszua. Jahwe zbawia. Jehoszua. Jahwe zbawia. Pakato korolo glore raz i raz. Uwielbiamy Cię, Zbawicielu. Uwielbiamy Cię, Zbawicielu. Chcesz zbawienia? Chcesz zbawienia? Chcesz, żeby zbawienie rozlewało się na wszystkie dziedziny Twojego życia? Czci Zbawiciela! To tak działa! Czci Zbawiciela! Tego, który zbawił Cię od grzechu! Który pokonał śmierć! Który uzdrowił choroby! Który pokonał biedę! Jehoszuach! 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 Szawaka to korolo glore zainys! Jahwe zbawia! To Jego imię! Anioł przyszedł do Marii i powiedział: dasz mu imię! Jahwe zbawia! Jahwe zbawia! Pawo koto korolo glore na patre de gerere sinese! Jak wielka jest Twoja potrzeba! Weź swoją potrzebę i przedstaw ją Jezusowi! To Jahwe zbawia! Pawa koto korilec! On po to przyszedł! Przez tysiące lat objawiał się na różne sposoby! Aż 2000 lat temu przyszedł w ciele! W fizycznym ciele! Melaro do kosoko, lololo, na katara raz i raz. Halleluja! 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 Uri la bride, glori, redi, sedi, lori, ho. Yaki, lori, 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 ho. Ne, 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 my Lord, my Hero, uwielbiaj Go, Twojego Zbawiciela, to Twój Zbawiciel, to Twój Zbawiciel. Masz Twojego Zbawiciela. Ula rela bakoto, gorela rabrahinas, Twój Zbawiciel. Ilona Sarila, Aila Barastakim. Ty jesteś Bogiem moim, Ty jesteś moim Zbawicielem. Ty jesteś Bogiem moim, Ty jesteś Bogiem. Musisz zawsze wiedzieć, kto za Tobą stoi. Musisz być pewny tego, kto za Tobą stoi. Spójrz na Niego. Jakie jest Jego imię? Ono mówi samo za siebie. Habada sirelare ashakataraba.
Hallelujah. Posłuchaj. Gdy El Elyon przydzielał dziedzictwa narodom za pomocą Elohim, już ustalił ich granice według liczby synów izraelskich, gdyż działem Jahwe jest jego lud, Jakub wyznaczony mu dziedzictwem. Jahwe to Syn Boży. Zrozum to. Zanim głosili to apostołowie, zanim zaczęli o tym rozprawiać teolodzy, to tysiące lat przed Jezusem tego rodzaju zapisy były już w Piśmie Świętym. El Elyon to Ojciec. To Ojciec. On wszystko rozdzielił. Zaplanował i ułożył. Jezus występował w Starym Testamencie jako Jahwe. To Jahwe objawiał się na masę różnych sposobów. A potem czcił wielkiego El Elyon, mówiąc o nim Ojcze. Dlatego na krzyżu zawołał Eli, Eli. To aramejski wyraz El Elyon. On wołał tak na krzyżu. On nie wołał na krzyżu, Jahwe, Jahwe, czemuś mnie opuścił. Wiecie czemu? Bo On był Jahwe. To Jahwe przybili do krzyża. To Jahwe przybili do krzyża. Tak jak objawiał się kiedyś przed wiekami, na różne sposoby. Tak objawił się 2000 lat temu w ciele. Nareszcie mogli go zrozumieć. Nareszcie mogli go pojąć. Nareszcie mógł przedstawić Ojca. Wielkiego El Elyon, Boga Najwyższego. To Jego Syn. Wcielony Bóg. To nie jest Bozia. To nie jest maleństwo. To wielki Jahwe stoi za tobą. Wielki Jahwe. Hakoto ralara braj. Chrystus moim Panem jest. Halleluja. Jezus Chrystus moim Panem jest. Jezus. Alleluja. Alleluja. On kocha mnie, On kocha mnie. Alleluja. Jahwe za Ciebie umarł. On kocha mnie, On kocha mnie. Alleluja. I oddał je za Ciebie. Jezus Chrystus. Jezus Chrystus moim Panem jest. Halleluja. Jezus Chrystus moim Panem jest. Halleluja. Halleluja. On kocha mnie, On kocha mnie. Halleluja. Jedyny Bóg. On kocha mnie, On kocha mnie. Halleluja. Uwielbiajmy Pana swój, śpiewajmy o tym, jak, Dawid, jak wiele On Halleluja. Darował nam. Hej, hej. Chodź, duszo moja! Uwielbiajmy Pana wciąż, uwielbiajmy. Śpiewajmy o tym, jak wiele On darował. Wiele On darował. Jezus Chrystus! Jezus Chrystus moim Panem jest. Halleluja! Jezus Chrystus moim Panem jest. Halleluja! Jezus! On kocha mnie! On kocha mnie! Halleluja!
On kocha mnie, aleluja. Chodź, chodź, uwielbiajmy Pana wciąż. Przygotowuj się na to. Śpiewajmy o tym, jak wiele On darował. Już niedługo. Pan w niebie darował nam. Chodź, uwielbiajmy Pana wciąż. Uwielbiamy Cię. Śpiewajmy o tym, jak wiele On darował nam. Chodź, uwielbiajmy Pana wciąż. Schenke der Glorie nach dir. Śpiewajmy o tym, jak wiele On darował nam. Chodź, uwielbiajmy Pana wciąż. Śpiewajmy o tym, jak wiele On darował nam. Chodź, uwielbiajmy Pana wciąż. Śpiewajmy wiemy, o tym, żyjesz. Jak wiele On darował. Jezus Chrystus, Jezus Chrystus, moim Panem jest. Halleluja. Chwała Jahwe. Jezus Chrystus, moim Panem jest. Halleluja. On kocha mnie, On kocha mnie. Halleluja, halleluja, On kocha mnie, On kocha mnie, halleluja. Jezus Chrystus, Jezus Chrystus, moim Panem jest. Jezus jest moim Panem. Halleluja, Jezus Chrystus, moim Panem jest. Moim Panem. Halleluja, On kocha mnie, On kocha mnie, aleluja. On kocha mnie, On kocha mnie, aleluja. Chodź, chodź, uwielbiajmy Pana wciąż. Śpiewajmy o tym, jak wiele On darował nam. Chodź, uwielbiajmy Pana wciąż. Śpiewajmy o tym, jak wiele On darował nam. Chodź, chodź, uwielbiajmy Pana wciąż. Wiele On darował nam. Chodź, uwielbiajmy Pana wciąż. Śpiewajmy o każda tym, dusza. Wiele On darował nam. Chodź, uwielbiajmy Pana wciąż. Ja dziękuję Ci, Jezus. Śpiewajmy o tym, jak wiele On darował nam. Chodź, dziękuję Ci. Uwielbiajmy Pana wciąż. Zdecydowamy się tu przyjść. Śpiewajmy o tym, jak wiele On darował nam. Chodź, uwielbiajmy Pana wciąż. Śpiewajmy o tym, jak wiele On darował nam. Chodź, uwielbiajmy Pana wciąż. Śpiewajmy o tym, jak wiele On darował nam. Spójrz na Niego. Chodź, uwielbiajmy Pana wciąż. Wciąż ten sam. Śpiewajmy o tym,
jak spójrz na Niego. On darował nam. Wiele razy czytałeś Pismo Święte. Uwielbiajmy Pana wciąż. Zobacz. Śpiewajmy o tym. Jezus Chrystus nigdy nie powiedział, że modli się do Jahwe. Nigdy tego nie zrobił. Nigdy to nie wyszło z Jego ust. Nigdy. Przez wszystkie Ewangelie. Rozumiesz? Wiesz czemu? Bo to był On. Jahwe zbawiający. To ten sam Bóg. Ten sam. Boży Syn. Boży Syn. Boży Syn. Oddelegowany przez potężnego El Elyon, aby stworzyć ludzkość, aby tchnąć dech życia w człowieka. Rozumiesz? Boży Syn. Boży Syn. Mara lada sailane menono. Przez tysiące lat mówił do ludzkości na różne sposoby. Czego On nie robił, aby ludzkość Go zrozumiała? Czyż nie wydawało Ci się dziwne, kiedy modlił się prorok i Bóg przyszedł do niego na jakimś dziwnym pojeździe? Co to było? Cóż to za dziwna rzecz? On przez cały czas pokazywał, że ma coś wspólnego z ludzkością, z materią. Rozumiesz? Kiedy czytasz o Nim, że podróżował na cherubach, po co wielkiemu duchowi podróżować na kimś? Ale to był Bóg wcielony od początku. Od początku pokazywał, że ma z nami wiele wspólnego. Rozumiesz to? To wielki Bóg stojący za tobą. On zna ciebie, zna twoją duszę i ciało. Zna każdą twoją potrzebę. Każdy twój dylemat przechodził przez nie. Też miał kryzysy wiary. Też miał kryzysy wiary. Jako człowiek przeszedł wszystkie możliwe kryzysy wiary. Wszystkie możliwe ciągoty człowieka. I zwyciężył, pokazując, że człowiek może, skupiając się na Bogu, przejść każdą najtrudniejszą sytuację w życiu. Pokazał, że ludzkość jest mocna. Odkupił ją. Uratował ją. Bóg w ciele. On cię rozumie. Popatrz teraz w jego oczy. W oczy Boga, który cię rozumie. Rozumie twój ból, twoje rozterki. Rozumiesz? Maralada waka te serelere maina saka. Przychodził to. W Getsemane stał na granicy depresji. Cierpiał. Rozumiesz? Cierpiał. Diabeł mówił do niego. Rozumiesz? Abajlasa katine rele ramas. Ale pokazał, ile może zrobić człowiek wypełniony Duchem Świętym. Dał ci przykład. Ile może zrobić człowiek wypełniony Duchem Świętym. Człowiek wypełniony Duchem Świętym. Wytrzymał krzyż i przez wiarę wstał z martwych. Człowiek wypełniony Duchem Świętym. Pokonał grzech w ciele. Wiesz, co to znaczy? Będąc w ciele, pokonał grzech. Napierało na niego wszystko w środku, tak jak na ciebie napiera. Dylematy, problemy, oszczerstwa.
wewnętrzne i zewnętrzne naciski. Módl się do Niego teraz. Do Boga, który Cię absolutnie rozumie. Amako torilere nebane nesika. Bo ten, który we mnie uwierzy, jak powiada moje słowo, nie tylko dotknie zbawienia wiecznego, ale dotknie rzeczy, o których nawet nie wie, że istnieją. Melero logoti tene pedre, el mero sokonana masa. Bo moje ojcostwo, które wziąłem od Ojca, jest ojcostwem Twoim. Aleluja! Aleluja! Szelis! Uwielbiajmy Pana wciąż. Jeszua nie aserolos. Śpiewajmy o tym, jak Halleluja. Darował nam. On Ci załatwił zbawienie. Chodź, uwielbiajmy Pana wciąż. Halleluja. Śpiewajmy o tym, jak On sprawił, że możesz podróżować w potężnym krwiobiegu El Liona. Chodź, uwielbiajmy Pana wciąż. Jesteś w Bogu śpiewajmy przez Jezusa Chrystusa. Wiele On darował nam. Chodź, Halleluja. Uwielbiajmy Pana wciąż. Śpiewajmy o tym, jak wiele On Cię wymyślił. Uwielbiajmy Pana wciąż. Wymyślił Cię. Śpiewajmy o tym, jak wymyślił Cię. Wymyślił Twoją osobowość. Aleluja. Uwielbiajmy Pana wciąż. Wymyślił Twoje geny. Śpiewajmy o tym, jak wiele o darował. Uwielbiajmy Pana wciąż. Śpiewajmy o tym, jak wiele On darował nam. Chodź, uwielbiajmy Pana wciąż. Śpiewajmy o tym, jak wiele On darował nam. Chodź, uwielbiajmy Pana wciąż. Śpiewajmy o tym, jak wiele On darował nam. Chodź, uwielbiajmy Pana wciąż. Śpiewajmy o tym, jak wiele On darował nam. Uwielbiajmy Pana wciąż. Śpiewajmy o tym, jak wiele On darował nam. Chodź, uwielbiajmy Pana wciąż. Śpiewajmy o tym, jak wiele On darował. Jak wiele On darował nam. Chodź, uwielbiajmy Pana wciąż. Śpiewajmy o tym, jak wiele On darował nam. Chodź, uwielbiajmy Pana wciąż. Wiele On darował nam. Chodź, uwielbiajmy Pana wciąż. Śpiewajmy o tym, jak wiele On darował nam. Chodź, uwielbiajmy Pana wciąż. Śpiewajmy o tym, jak wiele On
darował nam. Choć uwielbiajmy Pana wciąż, śpiewajmy o tym, jak wiele On darował nam. Choć wielokrotnie i wieloma sposobami przemawiał El Elyon dawnymi czasy do ojców przez proroków. Ostatnio u kresu tych dni przemówił do nas przez Syna, którego ustanowił dziedzicem wszechrzeczy, przez którego także wszechświat stworzył. On, który jest odbiciem chwały i odbiciem Jego istoty i podtrzymuje wszystko słowem swojej mocy. Dokonawszy oczyszczenia z grzechów, zasiadł po prawicy majestatu na wysokościach i stał się o tyle możniejszym od aniołów, o ile znamienitsze od nich odziedziczył imię. Bóg przez Jezusa Chrystusa zawsze rządził stworzeniem. To przez Niego On rządził stworzeniem. Czy wiecie, przyjaciele, dlaczego szatan został wyrzucony z nieba? Czym była owa tajemna pycha, której się dopuścił? Czym była chęć tego, aby zdobyć tron Jahwe? Przyjaciele, to Jezus Chrystus, zanim tutaj zstąpił na ziemię, zaprojektował człowieka na swój obraz i podobieństwo. Amen. Dlatego jest napisane, że najpierw go stworzył, a potem go umieścił w Edenie. Rozumiecie? Wiecie, wiele historii jest opisanych w różnych źródłach talmudycznych. Jest piękny opis tego. Kto chce, uważa to za legendę. Dla mnie to głębokie zrozumienie zjawiska. A opowieść brzmi więcej tak, że kiedy przedwcielony Boży Syn, wielki Jahwe, stworzył człowieka na obraz i podobieństwo w duchowej rzeczywistości, przywołał do siebie przywódców anielskich wojsk i zapytał ich: co sądzisz o tym? Czyż nie jest na mój obraz i podobieństwo? Jeśli tak, oddaj mu pokłon. I wojska stojące za archaniołem Gabrielem odmówiły. Zostały natychmiast wytracone. I wojska stojące za archaniołem Michałem odmówiły. I zostały natychmiast wytracone. Odmówił też Lucyfer i wojska za nim stojące. Jedynie archanioł Rafael pokłonił swoją głowę. Dlatego nazywany jest Zbawcą. Ktoś powie, to tylko legendy. Może tak. A może wojna rozchodzi się o mnie i o ciebie? A może ta wojna dalej się toczy? A może się toczy wojna o Syna Człowieczego? Może się toczy wojna o ród ludzki, znienawidzony przez diabła i jego popleczników? Diabeł nie chciał się ukłonić tworowi boskiemu zwanemu człowiekiem, który był na obraz wielkiego Jahwe. Diabeł cię nienawidzi, wiesz dlaczego? Bo wyglądasz jak Jezus. Nienawidzi cię dlatego, bo jesteś jak Jezus. Nienawidzi cię dlatego, że Jezus stoi za tobą i ci dopinguje. Nienawidzi Jezusa i nienawidzi ciebie. Walka jest o twoje życie. Jezus cię zbawił. Musisz też wierzyć w to, że jest z tobą teraz i kiedy występujesz przeciwko diabłu, to on stoi za twoimi plecami. Wielki, potężny Jahwe.
nakaz diabłu, żeby się pokłonił, bo dziś on nie ma żadnego wyjścia. Dzisiaj jest na straconej pozycji, dlatego że nie oddał pokłonu przed założeniem świata tworowi, który jest na wzór i obraz Syna Bożego. Oddaj dzisiaj Bogu chwałę tym, że będziesz gnębił diabła dzień i noc. Nie pozwól, żeby jego plety się prostowały. Niech będą zgięte przed Tobą, bo takie jest jego miejsce. Takie jest miejsce demonów. W pozycji ukłonu przed Tobą, jako przed tym, który jest tworem Bożym, takim jak Boży Syn Jezus Chrystus. Tym oddaj Bogu chwałę, bo takie było założenie od początku. Diabeł miał Ci się kłaniać, a nie dojeżdżać Twoje życie. Uwielbiamy Cię, Boże, za Twój odwieczny plan. Doskonały plan. Plan panowania w Jezusie Chrystusie. Uwielbiam Cię. Nieba Pan i Zbawca całej ziemi. On tu wróci. Ty jedynie mieszkasz w sercu my. I poprowadzi Cię na ostateczną wojnę. Mój najdroższy i najmilszy Jezus. On Cię poprowadzi. Wiem, że wkrótce przyjdziesz po mnie Ty. Nieba Pan i Zbawca całej ziemi. To już nie długo. Tylko Ty, tylko. Halleluja. Czekam na Twój powrót, Jezus. Tylko. Czekam na Twój powrót. Czekam, aż sformujesz armię w ostatecznym wymiarze. Czekam, Panie, aż staniemy razem pod Megidą. Twoja jest władza, Twoja jest władza, Twoja jest cześć, splendor i moc, Twoja jest. Twoja jest władza, Twoja jest cześć, splendor i moc, Twoja jest. Jesteś początkiem i końcem wszystkiego. Splendor i moc, Twoja.
jest władza, Twoja jest władza, Twoja jest czyść. Splendor i moc Twoja jest, Twoja jest władza, Twoja jest władza, Twoja jest czyść. Splendor i moc Twoja jest, Twoja jest władza, Twoja jest władza, Twoja jest czyść. Zawsze zaczyna się wszystko od wiary, a kończy się mocą. Zaczynasz wiarą, Bóg kończy mocą. Alleluja! Zaczynasz wiarą, Bóg kończy mocą. Malasika derilerelesinas. Uwielbiamy Cię. Uwielbiamy Cię. Uwielbiamy Cię. Twoja jest władza, Twoja jest czyść. Czcimy Ciebie. Splendor i moc Twoja jest. Twoja jest władza, mamy Twojego Ducha. Twoja jest czyść. Wywyższamy Cię. Splendor i moc za Twojego Ducha. Mamy Twojego Ducha. Twojego Ducha. Twoja jest czyść. Marile lalare sike dinere podro loro resinas. Splendor i moc Twoja jest. Twoja jest władza, Twoja jest czyść. Splendor i moc Twoja jest. Tylko Ty. Twoja jest czyść. Splendor i moc Twoja jest. Twoja jest władza, Twoja jest czyść. Splendor i moc Twoja jest. Twoja jest władza, Twoja jest władza, Twoja jest czyść.
Alleluja, hosina le prejdre de Jesus. Emerelo lo corlare che le prejdre de Jesus. Tvoja jest. E lo katara la rede che le prejdre de sine de Jesus. Tvoja jest władza, tvoja jest cześć. Splendor i moc, tvoja jest. Alleluja. Tvoja jest władza, tvoja jest cześć. Splendor i moc Twoja jest. Uwielbiamy Cię. Nie ma relero locha de desin. Estuje de menesira la rene che ne prade desin. Estero la rene meneditera o prodo la desin. Alleluja. Alleluja. Holy Spirit, let it get a bit of the sun. And I pray that this year, the Kelebre de Sala, the Kelebre de Sala, the Kelebre de Sala, the Kelebre de Sala. Uwielbiamy Cię. Uwielbiamy Cię. Stworzył dla przyjemności. Stworzył Cię dla własnej przyjemności. Halleluja. To dobry Ojciec. Aleluja. Aleluja. Zawsze chciał, aby ludzie byli szczęśliwi, aby odnosili sukcesy i patrzyli miłośnie w Jego oczy. Tylko tego chciał od ludzi, żeby byli szczęśliwi. To dobry Ojciec. To dobry Ojciec. Diabeł to dobrze wie i dlatego chce nakładać ciężary na Ciebie. Holy Sin de Decise Semelere Kene Predre de Sinis. Ela Praise Kene Lere Lare Nere Hare Rebnes. Holy Sin de Declare de Kene Lenes. Deklaruj swoją wiarę wobec dobrego Ojca. Ojcze, my wierzymy w Ciebie. Wierzymy, że stworzyłeś nas dla przyjemności. Uwielbiamy Cię naszym szczęściem i sukcesem. Uwielbiamy Cię, Boże. Nie poddajemy się pod jakiekolwiek jarzmo tego świata.
Oddajemy Ci cześć naszym życiem. Oddajemy Ci cześć. Halleluja. Ero siro loro ne padre di desene padre di sila herasin. Ero loro la rena. Słyszę dźwięki z nieba. Tak słyszę dźwięki z nieba. To pieśni uwielbienia, jak szum rzek. Słychać głośny płacz zachwytu, uwielbienia świętych śpiew śpiewają. Tak słyszę dźwięki z nieba. Tak słyszę dźwięki z nieba. Słyszę dźwięki z nieba. Słyszysz je. To pieśni uwielbienia, jak szum rzek. Twój duch jest połączony z niebem przez cały czas. Słychać głośny płacz zachwytu, uwielbienia świętych śpiew śpiewają. Święty, święty, święty jest nasz Pan. Święty, święty, święty jest nasz Bóg. I aniołowie Jego wielcy wypełniają miejsce to. Bo święty, święty jest nasz Pan. Święty, święty, święty jest nasz Pan. Święty, święty, święty jest nasz Bóg. Aniołowie Jego wielcy wypełniają miejsce to. Bo święty, święty jest nasz Pan. I aniołowie Jego wielcy wypełniają miejsce to. Bo święty, święty jest nasz Pan. Święty, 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 święty jest nasz Pan. Święty jesteś Pan. Święty, święty, święty jest nasz Bóg. Święty jesteś Pan. I aniołowie Jego wielcy wypełniają miejsce to. Bo święty, święty jest nasz Pan. Święty, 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 święty jest nasz Pan. Jak to święty jesteś Pan. Święty, święty, święty jest nasz Bóg. Zupełnie inny niż ten świat. I aniołowie Jego wielcy wypełniają miejsce to. Bo święty, święty jest nasz Pan. I aniołowie Jego wielcy wypełniają miejsce to. Bo święty, święty jest nasz Pan. I aniołowie Jego wielcy wypełniają miejsce to. Bo święty, święty jest nasz Pan. I aniołowie Jego wielcy wypełniają miejsce to. Bo święty, uwielbiamy Cię, Boże. Bo święty, święty jest nasz Pan. I aniołowie Jego wielcy wypełniają miejsce to. Bo święty, święty jest nasz Pan. Święty, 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 święty jest nasz Pan. Święty, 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 święty jest nasz Bóg. Święty, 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 święty.
wypełniają jest to. Bo święty, święty jest nasz Pan. Odnowiony Bóg. I aniołowie Jego wiedzy wypełniają miejsce to. Bo święty, święty jest nasz Pan. Zupełna swoboda. I aniołowie. Jego obietnicy i obciąża wypełniają. Dziękuję Ci, Jezu, że jesteś lekki jak miłko. Święty jest nasz Pan. Bez poczucia winy. I aniołowie Jego obietnicy wypełniają miejsce to. Święty, święty jest nasz Pan. I aniołowie, i aniołowie Jego wielcy wypełniają miejsce to. Bo święty, święty jest nasz Pan. Alleluja. Wypełniają miejsce to. Wywyższam Cię, Boże, za Twoim panią. Święty, święty, za Twoich wielkich wojowników. I aniołowie, aniołowie Jego wielcy wypełniają miejsce przed Jezusem Chrystusem. Święty, jako człowiekiem i przed Jego stworzeniem. I aniołowie Jego wielcy wypełniają miejsce to. Uwielbiam Cię, Duchu Święty. Bo święty, święty jest nasz Pan. Aniołowie Jego wielcy wypełniają miejsce to. Święty, swoboda i aniołowie Jego wielcy wypełniają miejsce to. Wszelki ciężar nie ma władzy nad ludem Bożym. Wszelkie demony, kłamliwe demony, oszukańcze duchy, jesteście przeklęte. Nie ma potępienia ani obciążenia nad ludem Bożym. Aniołowie Jego wielcy wypełniają miejsce to. Święty, święty. Aniołowie Jego wielcy wypełniają miejsce to. Bo święty, święty jest nasz Pan. I aniołowie Jego wielcy wypełniają miejsce to. Święty, święty jest nasz Pan. Aniołowie Jego wielcy wypełniają miejsce to. I aniołowie Jego wielcy wypełniają miejsce to. Bo święty, święty jest nasz Pan. Aniołowie Jego wielcy wypełniają miejsce to. Bo święty, święty jest nasz Pan. I aniołowie Jego wielcy wypełniają. Jeśli chorujesz, do przodu. Wszelki ból, wszelka choroba, wszelka niemoc, chodźcie. Co potrzebujesz? Ewangeliści, podchodźcie do ludzi. Przez imię Jezus pozwiązujcie każdą chorobę i niemoc. I
kładźcie ręce na ludzi. Jego wielcy Halleluja. Wypełniają miejsce to. Bo święty, święty jest nasz Pan. I aniołowie Jego wielcy wypełniają miejsce. Króliki chore? Chore króliki. Bo święty, święty jest nasz Pan. Jeżeli do tej pory jeszcze jakieś obciążenie masz, podejdź do mnie. Aniołowie Jego wielcy. Żadnych obciążeń. Wypełniają przez imię Jezus. Przez imię Jezus ja usuwam wszelkie obciążenia z ciał. Przez imię Jezus. Przez imię Jezus wszelkie obciążenia z umysłów, z ciał. Wszelkie obciążenia ja usuwam przez imię Jezus. Wszelkie obciążenia z duszy, ciał. Ja usuwam przez imię Jezus. Przez imię Jezus. Przez imię Jezus. Przez imię Jezus wszelkie obciążenia z duszy, z ciał. Przez imię Jezus. Jego wielcy. Przez potężnego Zbawiciela. Shabenere lero shokotoni nesekara praj. Neko sire lera mare lare padre. Terrorizo corlare la rabana la sena na sena na sena na sena. Elohe no glory le sekenere de sire lare la erhani. Elohe lare le sena na sena. Elohe no glory lare praj. Sekenere lare de kenere si. Wszelkie obciążenia odchodzą. Wszelkie obciążenia, wszelkie obciążenia, wszelkie obciążenia. Swoboda, swoboda. Mela ra la ra brela na syna, na syna, na syna. Swoboda, mela siro loho kotise. Elohe no le sila reha de syne praiz. Przez Boga Wszechmogącego. Ilofila na wszelki ciężar spada z ludzi. Święty, wszelki ciężar spada. Święty, wszelki ciężar spada. Przez potężne imię Jezus. Przez potężne imię Jezus. Potężne imię Jezus. Jego wielcy. Przez Jezusa Zbawiciela. Wyszakina, lere, lere, la prila, sikode. Tedo, tedo, teda, masila. Święty jest nasz Pan. Alleluja, alleluja. Eshina praise, kiedy lena, sina praise. Aniołowie Jego wielcy. Ja uwalniam moc w nią. Miejsce. Moc. Moc wewnętrznego człowieka. Święty. Shulia na pride, sina jest nasz Pan. Rzucam wszelki ciężar tej barku. Przez imię Jezus. Ja rozbrajam Cię, diable. Jego wielcy. I zabraniam Ci dotykać się. Wypełniają miejsce to. Siła bo Boga. Święty. Siła Boga. Święty. Wszelki ciężar z jest Pana. Nasz Pan. Wszelki ciężar. Holy Spirit, i aniołowie Jego wielcy. Wypełniają miejsce to. Bo święty, teraz przez imię Jezus. Święty, przez imię Jezus. Dotknijcie jej rąk, dotknijcie jej nóg. I aniołowie Jego wielcy. Teraz wypełniają miejsce to. Przez imię Jezus. Przez imię Jezus. Święty jest nasz Pan. Wypełniają miejsce to. Bo święty, święty jest nasz Pan. I aniołowie Jego wielcy wypełniają miejsce to. Święty, święty jest nasz Pan. Myślę. Ja mówię, że ona widzi dalej niż do tej pory. Dostrzega rzeczy, których nie dostrzegała do tej pory. W imieniu Jezusa. Jezus, my uwielbiamy Cię. Alleluja. Jezus, my uwielbiamy Cię.
uwielbiamy Cię. My uwielbiamy Cię. Alleluja, ola kataka, uwielbiamy Cię. Uwielbiamy Cię. Jezus, my uwielbiamy Cię. Jedyny Zbawicielu. Jedyny Zbawicielu. Nie ma innego Zbawiciela. Holy Spirit, namaszczenie świętego. Namaszczenie świętego. Holy glory, Lara, wszelkie ciężary spadają. Jezus, wszelkie ciężary. Nero loro che ne predestina le credesse del padre e rimane la credesse le glorie da crabra la sina da decisione Jesus Alleluia uwielbiamy Cię. Jezus powiedział, że synowie tego świata są przebieglejsi niż synowie królestwa. To był sarkazm Boży. Powiedz, Boże mój, ja jestem przebieglejszy niż jakikolwiek syn tego świata. Ja widzę lepiej niż świat. Ja słyszę lepiej niż świat. Amen. Ja rozumiem lepiej niż świat. Jestem lepiej zorganizowany niż świat. Jestem mądrzejszy od świata. Potrafię lepiej zarabiać niż świat. Halleluja! Powiem, dziękuję Ci, Jezu, za tą korektę. Będę już zawsze pamiętał, że jestem przebieglejszy niż synowie tego świata. Halleluja! Jezus, my uwielbiamy Cię. Halleluja! Powiedz, zanim syn tego świata zrobi krok, ja zrobię dwa. Zanim syn tego świata podniesie jedną rękę, ja podniosę dwie. Zanim syn tego świata pomyśli, ja powiem. Alleluja! Zanim syn tego świata dostrzeże coś, ja już dawno tam będę. Alleluja! Baba Kadiry desi kedresis. Łakatasi! Łakatasi lalahajels. Alleluja! Kochani, coś wam chcę powiedzieć. Dary Ducha Świętego działają jak? Kiedy działają? W Duchu Świętym. Zadaniem Kościoła jest podnieść chwałę, aby Duch Święty mógł swobodnie działać, abyśmy się otwierali. Widzicie, jak bardzo ważną rolę ma uwielbienie i zrozumienie tego uwielbienia.
to my podnosimy chwałę Bożą. To od nas zależy, co uwolnimy, nie od Boga. To od nas zależy. Dary Ducha Świętego działają w Duchu Świętym. O, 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 o. Jezus, my uwielbiamy Cię. Powiedz, jestem świeży. Świeży. Jezus! Nie zestarzały. Alleluja! Jezus, my uwielbiamy Cię. Świeżość. Alleluja. Zacząłeś w wierze. Trwaj w tym, nie cofaj się. Amen. Bóg to skończy swoją mocą zawsze. Tylko się nigdy nie wycofuj z wiary. Jakiś czas temu pokażę wam. Jakiś czas temu dostałem od moich przyjaciół taki niezbędnik. Noże, kombinerki, takie rzeczy. Bo ja to lubię. Wiecie, czemu ja to lubię? I czemu ja to noszę? Jak wielu z was nosi codziennie ze sobą prezenty, które dostają od innych ludzi? Brawo. Mam tu różne rzeczy w tym. Ale to jest prorocza rzecz. Oni mi tu wygrawerowali taki napis: nauczyłeś nas wierzyć. I to mi dali. Nauczyłeś nas wierzyć.
wiara to są narzędzia. To nie są piękne, błyszczące noże. To są narzędzia. Rozumiesz? Kiedy czytasz w Biblii o mieczach, różnych narzędziach wojennych, to nie są, tak jak często widzisz w telewizji, błyszczące, ozdobne rzeczy. To praktyczne narzędzia. Praktyczne narzędzia. Wiara taka jest. Masz to. Nie cofaj się nigdy z tego. Będziesz tam odnajdował przydatne rzeczy do codzienności twojej. Będziesz diabła niszczył codziennie. Nie odpychał go wielkim mieczem raz na jakiś czas. Ludziom się wydaje, że jak trzymają w swoich rękach jakiś wielki miecz, to diabeł się tego będzie bał. Nie rozumiesz. Diabeł się nie będzie bał wielkiego miecza. Wiesz, co on zrobi? Będzie cię obserwował i patrzył, jak może przejść tak, żebyś go nie uderzył tym mieczem. Rozumiesz? A wiara pozwala ci na to, żebyś wokół swojego życia pozostawiał masę sideł na diabła. Tysiące sideł. Także nie będzie mógł nogą ruszyć. Rozumiesz? On ruszy nogą, a coś mu się wbije w stopę. Coś go spęta. Coś go zwiąże. Bóg mówi: ufaj mi. Ja to skończę mocą. Zawsze tak będzie. Zawsze, kiedy coś się dzieje, mam to przy sobie. Rozumiesz? Jak gdzieś mi się poluzuje śrubka, to nie zastanawiam się teraz, jak wymienić cały element, bo ja nie mam czasu. Wyciągam moje kombinerki i przykręcam śrubkę. Rozumiesz? Oszczędza mi to masę zmartwień i problemów. Tak jest z wiarą. Powiedz Bogu, że będziesz Mu wierzył w każde Jego słowo tak, jak On je wypowiedział. Powiedz, że nie wycofasz się z tego nigdy. Powiedz: nigdy, Boże, się z tego nie cofnę. Nigdy. I wiem, że skończysz to mocą. Nie uwierzę żadnemu zafajdanemu wężowi na drzewie. Nie uwierzę mu w to. Nie popełnię błędów moich dawnych prarodziców. Nie będę się w nim wdawał rozmowy. Nie będę rozmawiał z gadem. Nie będę tego robił. Będę Ci wierzył. Będę Ci wierzył. Będę Ci wierzył. Nie będę czekał na jakieś głębokie objawienia. Będę patrzył w lustro i będę mówił: dzień dobry, Panie Jezu. Dzień dobry, Boże mój. Halleluja. Nie będę myślał, jak Ty byś postąpił, albo jaką moc muszę teraz mieć. Będę patrzył w lustro i będę widział Boga. Powiedz: Boże, czczę Ciebie moją samodzielnością. Czczę Ciebie moją samodzielnością. Czczę Ciebie, Boże, tym, co dałeś mi. Czczę Ciebie, Boże, siłą, którą mi dałeś, mądrością, którą mam, umiejętnością wszelkiego rodzaju. Nie będę się roztkliwiał, jak jakaś życiowa śrubka mi się odkręci. Wyjmę moją broń, która nazywa się wiara, i przykręcę śrubkę. Odetnę zbędne nici. Zrobię, co trzeba, bo mogę, bo potrafię, bo jestem Synem Człowieczym. Synem Człowieczym, makatori la rabaseke denenasa, jak Jezus Chrystus, jestem Synem Człowieczym, aralami nasa. Rozumiesz? Jezusowi nawet nie przeszkadzało to, że Go zabili. Nawet to Mu nie przeszkadzało, bo Jego wiara, ten święty niezbędnik, był cały czas w Jego duchu. Cały czas. Masz odpowiedź na każde pytanie.
masz rozwiązanie każdego problemu. To jest w Tobie. Rozwiązania Twoich problemów nie są w niebie. Rozwiązania Twoich problemów są w Twojej głowie. Święty Duch przez cały czas je tam prowadza. Halleluja! Cały czas. Ile razy miałeś w życiu przypadek, że wiedziałeś, co masz robić, ale czekałeś na objawienie Pańskie, a gdzieś z tyłu głowy cały czas wiedziałeś. Potem mówisz, kurczę, wiedziałem. No właśnie, wiedziałeś. To wiara Twoja. To wiara Twoja. Wiara w prawdy Boże. Ojcze, ja modlę się o Kościół i o cały zespół, żeby ludzie głęboko to pojmowali, że są synami i córkami człowieczymi. Że są jak Jezus Chrystus, jak wielki Jahwe. Że mają te same uwarunkowania, bo są w tym samym duchu. Boże, ja chcę, żeby ludzie cały czas rozumieli głęboko, że są w Duchu Świętym. W tym duchu, w którym została stworzona ziemia, niebo, wszystkie planety, wszystkie kosmosy. Halleluja! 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 W imieniu Jezusa związuję wszelki lęk nad Jego życiem. Ja przeklinam wszelkie demoniczne siły strachu, które przeszły swoje granice. Rozkazuję Ci, diable, wracaj za granicę. Wracaj za swoją granicę, bo bezpieczny jest Izrael w granicach swoich. W imieniu Jezusa. Jak dzisiaj skończy się nabożeństwo, idź, popatrz na ziemię i zacznij mówić do ziemi. Nie boję się, że coś mi zrobisz, bo jestem stworzony z tych samych pierwiastków, które są teraz przede mną. Jestem z tej ziemi. Nie boję się chorób, nie boję się biedy, nie boję się porażki, nie boję się niczego, co jest ziemskie. Jestem odporny na te rzeczy. Ziemia Ci nie zagraża. Ludzie, którzy tam są, też Ci nie zagrażają. Nic Ci nie zagraża. Amen. Nic. Idź i buduj Królestwo Boże. Na luzie. W wierze. W mocy. Realizuj sukces życiowy. W sprawach małych i wielkich. Halleluja. Dziękujemy Ci, Duchu Święty. W imieniu Jezusa Chrystusa przeklinam wszelkie demoniczne siły pychy. Diable, Ty, który oszukałeś go, ja związuję Ciebie i przeklinam Cię. Ogłaszam, że jego umysł jest wolny od wszelkiej diabelskiej samowystarczalności. Ja ogłaszam, że jego wolność wywodzi się z zależności od Jezusa Chrystusa. Jest w tym szczęśliwy, wolny, pełen zadowolenia i osiągnie wszystkie sukcesy, które są w Chrystusie Jezusie. A w Chrystusie Jezusie wszystkie obietnice Boże mają swoje tak. Nakładam na Niego krew Jezusa. Ogłaszam, że Jego wolność poszerza się. Ogłaszam, że coraz bardziej jest świadomy zależności od Boga. Przez imię Jezus. Alleluja. Alleluja. Diabeł jest słaby. Ma słabą broń. Słabą broń. Słabą broń.
Musisz coś zrozumieć. To jest niezrównoważona postać. On nie robi nic innego, tylko się mści z powodu zazdrości. Rozumiesz, jakie to jest prymitywne? On się po prostu mści z powodu zazdrości. Po prostu. Nic więcej. Nie demonizuj zjawiska. To słaba rzecz, słaby duch. To słaby duch. Kiedyś zobaczysz go, to się uśmiejesz. Po prostu. Kiedyś go zobaczysz, to się po prostu uśmiejesz. Zobacz, ile szumu narobił. Szumu. Tylko szumu. Szumu. Halleluja. Czyli stać przed Jego obecnością, być w Jego obecności. Bez żadnej spiny. Wielu z was może czuć pustkę w głowie teraz, pustkę. Bo co to jest? Co ja tam mam? Nic tam nie masz. Właśnie masz pustkę. To jest stan odpoczynienia przed Bogiem. Masz pustkę w głowie. Pomyśl, teraz zobacz, o. Widzisz? Pustkę. Tak można żyć. Ludzie, którzy nie znają Jezusa, zrobiliby wszystko dla tej pustki. Ta pustka jest pragnieniem ludzi. Upijają się, stają się alkoholikami, ćpają, żeby tylko pustkę osiągnąć. Rozumiesz? Jak im się uda, to skaczą do góry i mówią: wow, przez chwilę byłem wyluzowany. A ty masz to z przyrodzenia. Masz do tego dostęp. Rozumiesz? Możesz tak funkcjonować. Tylko musisz wierzyć, że to jest prawidłowy stan. Prawidłowy stan. Ojcze, ja ogłaszam, że Twoja krew zabezpiecza nasze umysły. Że ta przyłbica zbawienia, ona jest z Twojej krwi, jak cały pozostały oręż nasz. Halleluja. Halleluja. Siadajcie, przyjaciele.